Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan membahas tentang bagaimana cara menyembuhkan muka bengkak, ngorok, dan pilek pada ayam kesayangan kita. Sebelum kita membahas tentang cara mengobati ayam yang sakit, jangan lupa like, komen, dan share ya, agar bisa memberikan video-video yang menarik untuk kalian semua. Jika kalian ingin memberi saran, silakan tulis di kolom komentar ya. Insya Allah akan kami tanggapi dengan baik. Ketika ayam kita sakit, biasanya dipengaruhi oleh faktor cuaca, bisa juga dengan kondisi kebersihan kandang kita ya. Contohnya seperti ayam yang ini, beberapa hari yang lalu mukanya bengkak dan pilek dia. Alhamdulillah baru 1 kali dikasih minum obat sudah sehat. Kayaknya udah mulai membaik nafsu makannya dan kelihatan mulai lincah dan seger. Oke guys, kita akan lanjut di cara mengobati ayam yang pilek, ngorok, dan muka bengkak. Untuk pertama-tama, siapkan amoxicillin atau ampicillin, bisa 1 butir atau setengah tergantung usia ayam ya. Kemudian kita haluskan ya, kita tumbuk sampai benar-benar halus. Ya kira-kira seperti ini ya, yang penting sudah hancur dan halus. Jika sudah hancur atau halus seperti ini, kita tambahkan dengan air secukupnya. Biasanya kalau saya memakai suntikan ya, suntikan yang ukuran 10 mili. Untuk 1 ekor ayam usia 3 bulan biasanya saya menggunakan 1/4 ampicillin atau amoxicillin, ditumbuk halus, campur air dengan ukuran 0,5 mili untuk usia ayam 3 bulanan. Dan untuk pejantan biasanya setengah butir ya, dan 0,5 mili airnya kita lolokkan pakai suntikan. Oke guys, sampai jumpa di lain waktu. Salam peternak pemula, salam satu hobi, dan sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.